tayo nga soul winners tayo kuma naadal tayo kadagiti ka ipapanan na ken naadal tayo umat no anya dagiti makunkuna nga karakteristik iti makunkuna nga soul winners tatta gaputa naadal tayo maipapan kadagiti karakteristik iti soul winners. Iti karakteristik na iti may nga soul winners kat masapol nga follower of Jesus Christ. Hello, mano kada kay ti follower ni Jesus Christ? Amen. Oh. May kadua, lead by example. Agbaling tayo nga modelo. Number 3, nga karakteristik iti soul winners masapol nga kitaen na iti opportunity iti panangisuro na. Ya? Ken number 4, saan ko mga imakunkuna nga adda iti dayayahan nga respecter iti maysa nga tao isuna. Ya? Kay di kat pantay-pantay kuma iti panangkita na kadagiti tattao. Tatta nga rod iti maysa nga kasapulan tayo nga amuan may papan iti agbalin nga soul winners ket iti upat nga tukad iti panangi-share iti ebanghelyo iti Apo. Hello. 4 steps to sharing the gospel of God. Amen. So mano kada kayo iti napadasanan nga nag-share iti sao iti Apo. Amen. Simulat sa Paul pastor. Nya, simulat sa Paul hanggang ngayon di ko pa naranasan na mag-share ng salita ng Diyos. Okay. So ang lukitan tayo, awan gamit slide tayo nya, gapot awan kuryente tayo. Panunutan tayo nga may saka nga paset iti makunkuna nga Great Commission. Hello. Amen. Nga iti rason no apay nga ipagpaganat dit tayo may papan iti soul winning agsipod ta may saka nga paset iti daytong ana ayaban. Hello. Amen. Kitaan tayo hang tayo makuna nga hang tayo ammo ti ag-share iti sao iti Apo. Tapay. Ammo tayo mo ti mapan agmarites, ken mapan agtulits, di ba? Oh, ngem apay nga tanong sao ti Apo ket kaslang nga hakurating hangko ammo. Nya, panunot mo lang dayta. No kasakno ti kinalaing mo nga agmarites kastamot ko kasi i-divert mo. Nya, i-divert mo. No maminsan naging binto tayo pa iti sao eh. Ngem awanen dito, di ba? Oh. Awanen dito yan ko dagawe. Ngem di parasilis, ano? Oh, kitaan tayo. Nya, no kasakno na di kuna tayo nga kalaing tayo nga ag-create kada di kuna tayo nga aramiden tayo wenno anyaman tayo nga wagas nga aramiden tayo. I-divert tayo dahil di kuna tayo nga panangi-share tayo iti sao iti Apo. Amen? Kitaan tayo ni Pedro di kinalaing nang agkalap iti lamas in divert na Apo Diyos. Kita nyo once nga ni Apo Isus kat simburot ka kinkuha na iti awis na ikan na ka iti maysa nga makunkuna nga unique nga talinto i-divert na kin ka dayjay kunam nga kinalaing mo kinalaing na nga agkalap iti lamas in divert na Apo Isus iti makunkuna nga panagkalap iti kararwa. Amen. Isul kitan tayo iji kuna tayo panangawis iti Apo kada tayo. Kita nyo sa bali di makunkuna nga tinawag sa itinulak. Nya, iji Bible School, iji nag-eskulan nga Bible School, mano kami idi, mapan kami nga 50 sang estudyante. First year pa lang na yan. Isong ako na naging instructor no maminsan, iba kasi yung itinulak sa tinawag. Nya, no durunda ka lang, inga kita nag-eskulan, gi Bible School takwa, inkan. Nya ngay, mangibrong raw. Nya, oh, iso ti may nga problema di barangay ni kapitan. Tataga po tada iti napanmat nag-proceed, napan nagimong tinamintang law, kung namot ni pastor namin nung kumpuro ngayon ay, ingrid yung Bible School lang tayo may mahit iyay. So kitan tayo, awan pa yung conviction na nga napan Bible School, agsipod tayo durunda lang isuna, iso nga,
itin maranasan nan dagiti kunata yung nga maranasan iti Bible school nga handa nga ekspektaran handa na kaya pimanawan. Dagiti makungkuna nga itinulak. Ngam no tinawag di conviction na napan isuna anyaman ti mapaspasamak maanusan na. Ya? So kita tayo kanya kat hanak na itinulak ako itinawag. Iji almost 4 years na pinagyan ko yung Bible school, kas lahang ko nga na, haan ko nga narik na, itinagyan iji 4 years. Kas lawan year lang, ti panagriknak nga dak ijay. Well, iso nga, mas daawanak, idi ngay, agraduita kong kat ni, agraduitak mo't gayaman. Ya? Iso kitaan tayo, ijay naka-mismisteryoso unay nga ramidin iti apo, no, simburo tayo kinkwana, abda iti dakkel nga ramidin na kinka. Amen? Abda iti kuna tayo nga, level up iti biyag tayo. Amen? So kitaan tayo, apay nga kunak nga, you are part of this great commission. Kitaan tayo, nga, apay nga great, kuna nagi, apay nga great, inya ti kaya nga sahun iti great. Ha? Dakkel, nalawa, di ba? Oh. Commission. What is the word? Ko. Kadwa. O, co-teacher ko na ita. Co-worker ko na ita. And yung word, the mission. Mission. Ya? Mapan, ag-mission. So, kitaan tayo, kuna na nga rod, nalawa, iti missionan. So, kasapulan nga, adda, iti kadwana nga ag-mission. So, kitaan tayo, apay nga part ka iti magungkuna nga Great Commission, agsipot ta idin inawis na ka ni Apo Isos, inaksip mo dahil awis na, invitation na, itin adda ka kinkwanan, you have intendnan iti appointment kin ka, when assignment, ya, amasapol nga aramidon dayta. Isot nga po na, iti Great Commission kakabsat, iti mission, saan lang nga para kadagiti na ayaban, no diket amin nga simurot kin ni Apo Isos, maited kin kwa na iti panag mission. Amen? To share the word of God. Isot nga po na kuna na Matthew chapter 28 verse 19, go therefore, teach and make disciples. Yeah? Baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Ghost, in the Holy Spirit. No kitaan tayo ijay, the word go, awan specific nga naibaga nga mapan mga saba. No diket amin tayo. Amen. Haanak mo't nga pastor tap no mga sabaak. Hanla nga pastor ti mga saba. No sao iti apo ti riruwat tangiwat mo mga kasaba ka. Amen. Iso na ita. Isot nga po na nga sabali gi makunkuna nga assignment ije gift. Hello. No assignment kita nyo ije iskwilaan, no aglipas iti iskwila, ada ipa-assignment ni maestra, di ba? Ije assignment nga dayta, homework mo, masapol nga adalem, tap na ambong isungsungbat mo. Di ba? Iso nga di word nga commission, iti Great Commission ditoy, apay nga kunak nga assignment, agsipot ta, agsuro tayo nga muna, ma-disciple tayo muna, tapnon adda ti aramaten tayo ken ammo tayo digital aramiden tayo. Amen. Dagi talent, special skill tayo dayta nga inted iti apo. Unique. Amen. Isu nga nagduma dagi gift, iji makunkuna nga assignment, appointment. Oh, tatata madama iti kampanya daman iti appointmentan. Okay. Isu nga amin tayo kunak, we are part of Great Commission. Amen. Kitaan tayo ni Apo Diyos, hanga nakaya ni Apo Isu Kristo, nga naglawlaw, nga naiwarnak iti Banghilyo, no hanga nagbirok isuna, iti co-vision na. Sino nagiging kakadwa na? 12 disciples, di ba? Isot nga po na nga napanaganan, nga commission, nga po ta, adda kadwa na. Kat aging gana tata napukawan nagiging 12 disciples na nya nga apa nga agtultuloy pa lang ti Great Commission. Ta datayo ti nang itultuloy dayjay mission iti Apo. Amen.
Iso may bagam takadwam, kaabay mo, parti ka, ti Great Commission kapsa. Nay, dananggot ko, parti ka, ti konsumisyon kapsa. Parti ka, ti Great Consumisyon ko kapsa. Parang samutan. Okay. So kitan tayo niya, datayo iti commission tata iti apo. Agbalin tayo nga word commission, agbalin tayo nga living testimony. Amen? Iti panagbiag tayo, nagbalin tayo nga nabiyag at testimonyo, gapo ka nagiti sao, ken gapo iti aramid. Amen? Haan mo pa ilaan nga ibaga, iti kayat mo nga ibaga, no nakita na titignay mo, ay amok na ka naman tinayton. Amin nga garo mo sipsiputan da, urhang mo pa ilang inibanggirais da ita, nya, amudan. Nagsaya nga tuladan da ito yung tao. So kitaan tayo, iti aramidon iti apo, agbalin tayo nga unique. Nya, isot ga po na, nga ni Apo Diyos, once nga sinurot tayo, dahil command ni Apo Isos, iti assignment tayo, haan tayo nga madanagan, ta at dati Apo nga tumulong ka na tayo. Amen? Sakbay tayo nga rumwar, maad-adal tayo, noan niya nagiti ibaga tayo. So ibagam nga, si kaket komisyon. Ya? Komisyon ka, ma'am. Ang konsumisyon ka, kung sama eh. Inyarasas mong to katatay asawa mo, konsumisyon ka. Okay. So ano iti upat niya? Tukad, iti makunkuna nga pa nang i-share, iti sao iti apo. Isot nga po na nga naawatan tayo nga, we are part of the Great Commission. Amen? The Great Commission nga iti apo, assignment tayo amin data, dito yung rabaw tidaga. Ya? Oh. Anya yung first step nga road. Una na, first step, iti pa nang i-share, iti sao iti apo, kuna na, the easiest way to share the gospel. Ti, kalakaan, kuna na, ti kalakaan nga pa nang i-share, iti sao iti apo. So, iti tadalan tayo. Tapnaan mo tayo. No, dadag iti bulpin nyo, ken notebook yo, isurat yo. No, bulpin lang, tawit yo, isurat yo, tadakulap yo. Okay? No, apay nga dadalan tayo ti Great Commission, at dadalan tayo ti soul winning, gapot tada tayo kat parti tayo amin, iti makunkuna nga Great Commission. Amen? Tanuhan ka nga parte, kasaknong nga rod nga, ay ayap din iti Diyos, ken maayap iti padang nga tao. Nya? Oh. Kasakno ka nga, balin nga leader, kadag iti leaders. No, saan tayo nga, aramidan iti Great Commission. Hello? Pastor, apay kasakno nga, every believer become a leader of leader, di pa ka leader tayo, amen. Oray may, Jessica nga may sam, at iti duwa nga, idaldala na may nusursuruam, leader ka. Di ba? Anya nga iti awag mo diyan, dati isursuruam, ang katakadi nga leader. Kat mismong tupay nga bagim, kat ilid-lideram, di ba? Apay nga ilid-lideram, muna at ano maminsan, kat at dati kayat di sa lasag mo, nga madigi kararuam, ay espiritom. Ya? Isot na ita, masapul nga, amom ti aramidin tayo. Isot nga po na nga ti adalan tayo, ti kalakaan, awagas, iti panangisyer, iti ibanghilyo, iti apo. Ada tayo gisulwining pailaan. So na ito iti may sa nga, importante, nga maamuan tayo, no kasakno tayo nga adalan. Ay share. Number 1, kung nanadjay, the easiest way to share the gospel, ibaga tayo nga, ibaga tayo maipapan iti plano iti Diyos. Hello? Oh. Anya jukpat. Nakatarong natin yung primary leaders, nalipatan lang sa. Anya jukpat. Naglulumungdan. God, sige ulitin, kwanda. God, man, Jesus, faith. So na ito upat lang. Ikasto yung tayo mayaw.
Upat, ya. God, man, Jesus, faith. Anong malipipatan? Daytoy God. Daytoy Jesus. Ay God, man, Jesus, faith. Isungunin kayo ang Ebanghelyo. Ikaskas tayo tayo mayaw. Okay. So kita tayo. Umuna nga step. Dagi kalakaan. Kung na ginawagas ti panangisir iti apo. Saritaem maipapan iti dakkel at plano iti apo. Amen? Anya na nga plano iti Diyos. Mangted iti biyag kental na. Iji kuna na Jeremiah chapter 11 verse 29 nya, for I know the plan that I have planned for you, plan to prosper. The word of prosperity ditoy saan lang may papan iti makunkuna kinabak ng tirabaw ti daga ngem adadjay aminan. Amin nga spiritu ti panagbiag tayo itud iti apo. Amen. Han kani aya nga everlasting life ket kulay ta plano iti apo amangted iti biag anarangay. Apay nga narangay? Everlasting life. Han nga may dep apa nagbiag. Amen. Ken itud na iti tal na. Apay pastor nga iti apo ket mangted iti tal na. Iti biag. No kitaan tayo, once nga rinisip tayo iti apo iti biag tayo, umay iti tal na. Amen? Tapay, anya data nga Jesus nga inawat tayo. He is the Prince of iso na ti hari iti tal na. Amen? Iso nga inseret tayo iti apo iti biag tayo, iyag na iti biag, iyag na iti tal na, kadag iti biag tayo. Amen? Anya ti kaya na yawan sawon iti peace. Iti tal na, kung nanadjay, agtaod manipod iti kaunggan. Hello? Iti tal na, agtaod manipod ti kaunggan, nga saan nga mabayrukan iti ruwar. Apay nga birbirukam iti talnam iti ruwar. Nya? Iti pangbirukam iti uneg. Agtaod iti talnam manipod iti uneg. Isut ga po nang inawat tayo na Apo Diyos, kas manubot ken manang isalakan tayo, umay iti talna, umay iti biag. Amen? Dahil tayo iti dakkel nga plano iti Apo para tayo. So kitaan tayo, iti panangisir tayo kisaw iti Apo, nya? Kabsat, unam. Nagdakkel iti plano iti Apo ken ka. Ken kanya, kada tayo amin ti sangalubungan. Taapay, iti plano iti Apo, itud da iti prosperity kada iti biag tayo. Handa tayo kadamran. Isot ga po na iti Apo, itud da iti biag kental na. Ya? No nawadwad ka, ada tal na ti kapanunutan, di ba? Hello? Amen. Karon na napuskol datay violet nga bilbilangon yan di bulsam, di ba? Nagtalna ti kararwa. Nya, nagtalna ti kararwa among nga naga ado tinipis-nipis may kaskas diya igay. Ngem inton maibusan ay naapo. Awanan di komisyonan no diket konsumisyonan. Ya, so kitaan tayo ti plano iti Apo nagsayaat mangted iti biag ngem iti tao iti nangted iti rason. Amen. Iti plano iti Apo no apay nga nalakdan. So kitaan tayo iti ayat iti Dios kayat na nga eksperyensyahan tayo iti tal na ken iti biag nga i-offer na aging gana kalagitoy. So kitaan tayo dayjay umuna nga step na ijay makunkuna nga kalaganan bino kasimpian ibagam lang iti plano iti Apo nga ti plano iti Apo mangted iti biag kental na nya ket samo ibaga nga Apo Dios ay ayaten na tayo ken kayat nang eksperyensyahan tayo dagiti tal na ken iti biag ayo offer na kayat mo kadikabsat nga ma-eksperyensya dagiti ayat iti Dios tapnon umaykin ka iti tal na ken iti biag nya apay ang kunak na ito John 3:16 para na jay, for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whoever believes in Him should not perish but have everlasting life. Amen.
Dahito iti in offer ni Apo Diyos. Kada tayo. Isot gapo na nga adda iti plano iti Apo no apay nga indod nati anak na bugbugtong kinka. Kanya kan iti sangalubungan. Amen. Ta iti plano iti Diyos itod na iti biyag ken na. Isurat yo. Tanuhan nyo ako naman ang hangkang mo, pastor. Tirigat na gamin kaawan tagya, ya. At damot iti baba, no kaya't nyo makita yo. Oh, ya. At da iti plano iti Apo. So dayay, may kadwa, the easiest way to share the gospel, share our problem. Umuna, ibagam no niya, di plano iti Diyos, kada tayo, di ba? May kadwa, i-share mo na di problema. Kamu ibaga nga, imayat nga kapsat dito, nagdakal ti plano iti Apo, iti kada tayo. Nung maina ako, nagdakal ti problema, gabor, uray kong kunang tumutan. Ya? Imbis nga maawis mo, sikat mang-encourage kanya na, si isunan ti mangilip-lip up kin ka. Ya? Ay, gabor, ti problema ito kapsat. So imayak tatagin ka tay kaya kung may baga di plano iti Apo mo di magpakamutan di gaburan ng problema mo ulay sangit mo di problema. Ya? Okay. Iti share tayo nga problema maipapanda di makunkuna nga separation from God. Amen. Umuna ibagam da di plano iti Apo nga ti plano iti Dios magtutibiyag kentang na. May kadwa no apay nga imay nga apay nga adda dagi gibanag hantay nga magunkudan dagi biyag kentang na gapo iti problema. Amen. Imay ti problema kapsat. Isot gapo na nga nagidakkel a plano iti Apo amang ted iti biyag kentang na saan tayo nga na-experience siya dito yung rabaw tinaga. Ya, agsipo ta imay ti panagsina iti relasyon ti tao ken iti Dios. Ya, dayta ti problema. Kuna na dyan, iti kadakkelan nga problema, iti tao, iso na dyan, panakaisina, iti Diyos, manipod iti tao. Ya? Wino panakaisina, iti tao, manipod iti Diyos. Anya nga gapo iti naisinaan, iti tao, iti Diyos. Basol. Amen. Isot gapo na, nga kuna na dyan, kas iti adaan kapya una na jay kas adaan iti kapya kini Apo iso saan nga automatic dayta nya una na jay by nature we are all separated from him nya iti kinapudno na nya datayo amin gat na isiparit kini Apo Dios gapo ijay basol. Amen. Gapo iti makunkuna nga tawid nga basol may papankini sino original nga tattao? Adam kini iba. Isu nga nailunod iti lubong na adapt dagiti tattao. Isung manipod pa lang ijay at dan makunkuna nga separation. Nya, dahil tati dakkel nga problema anang isina kada tayo igidakkel a plano iti Apo. Ya, separation from God, gapo iti basol. Kuna na di Romans chapter 3 verse 23, the Bible says, for all have sinned and fall short of the glory of God. Tati amin nagbasol da, ket nagkurang da iti dayag iti Diyos. Amen. Kitaan tayo ta isuda nagkurang, isuda nagbasol da. Ket nagkurang da iti dayag iti Dios. Amen. Isong idihan tayo pa nga inawat ni Apo Isos, idihan tayo pa nga namuan didakkel nga plano iti Apo karag iti biyag tayo. Nya? Han tayo pa nga nagunudan iti biyag ni agdanayon kental na. Okay. Ket tatta gapo iti basol iso manen daytoy ko natin nga nang sinaan. Nangisinaan kada tayo, nangisinaan tayo kini Apo Isos. Amen. Gapo iti basol, ken kurang iti dayag tayo kini Apo tayo nga Jesucristo. So gapo na God is holy, but we are human. Ni Apo Diyos ket nasantuan, ngem kada tayo ket tao. Oh. And don't measure up to His perfect standard.
saan tayo nga matukod. Dahil perfecto nga kinasanto iti Apo kadagiti biyag tayo. Amen. Isot nga po na nga iti tao, talaga kurang. Ngam anya ti masapol nga ramidin tayo. Ya? Kada iti nga rog basol, ken kinakurang tayo, iti dayag iti Diyos kadagiti biyag tayo, iso tinangisina, iti dakkel a plano iti Apo kadagiti biyag tayo. So kitaan tayo, ibagam ti plano iti Diyos, may kadto ibagam ti problema. Apay nga hantay nga magungkudan. Dahil nga dakkel nga plano ti Diyos, gapo iti problema nga panakaisip pa rin tayo, gapo iti basol. Ya? Nakaadaywan tayo kinato Diyos. Idi rabi, mangisaganak ko maitibasit nga tricks ko, may papanditoy. Ngam awan gamin iti mausar ko. Ya? Makita yung umaday jay isim-simbolo na. Dahil may isang banag nga idinaikan iti apoy. Idi ada tayo iti apoy, kaya nangasawan basol. Idin inawat tayo na po Diyos, kas manlubot kan manang isalagat tayo, di apoy masukatan kuma iti sabong. Amo di sabong, hanga sabong ang narajay kwa, manok, panlok, flower. Wan pa English kayo gabi dito, hanya mo ti sabong. Flowers. Dahil apoy niya, nga sumsumgad, agbalin nga sabong, flower. Kaya na nga sa uli, presenta nga di flower, imay ti ayat, nadalusan iti basol. Isagana ko madirabi ng awan ti materials ko. Baka makasuro kayo kay ti magic, ag magic kayo tom. Ya? Magic tricks lagi jay. Okay, so kita tayo jay, nga kuna na di 6:23 iti Roma, we are sinful and the wages of sin is death. Tapi supapak iti basol kat patay. Amen. Iso na itang tidakkel nga problema. Gapo iti basol, imay, iti panakaisina tayo kinapo Diyos. Gat day nga basol ti resulta na, kat patay. Kitaan tayo napo Diyos, ti plano na magtatibiyag, kantal na. Ngayon, gapo iti separation tayo, iti problema, iti panakaisiparit iti Diyos, gapo iti basol, nga day nga basol, iti resulta na, patay. Amen? Anya nga teramidin tayo. Number 3, step. Kunang jay, saritaan tayo may papan itiribidyo iti Diyos. Amen? Talk about God's remedy. Anya giribidyo iti Apo. Ijay cross. Amen? So kitan tayo, God's ibaga tayo dahil plano iti Diyos karag iti biyag tayo mangtad iti biyag kental na. Ket day nga plano iti Apo na intirap agsipod ta imay ti problema iti lubong. Anya rejay sinaisiparit iti tao kini Apo Isus gapo iti basol. Amen. Ket day nga basol wala jay ti bunga na isu ti patay. Ket kalpasan nga inshare mo day jay saritaan mo ten dahil makunkuna nga God's remedy. Anya nga tagi remedyo iti Apo. Tapnon maisupli ti relasyon iti Diyos ken maisupli dahil na-interrupt nga plano iti Apo kadagiti biyag tayo. Saritaan tayo may papan iti makunkuna nga cross. Amen. Dahito nga cross isu iti rangtay nya. Dahito nga cross dahito di ko natin nga rangtay nga impakita iti Diyos iti ayat na iti tunggal may sa kada tayo. Manipod ti pannakai si parit tayo kinkwana iti tao ken iti Diyos nangaramid ti Apo ti remedyo tapnon maisupli dahil di makunkuna nga plano iti Apo kadagiti biyag tayo. Amen? So kitaan tayo di cross nga rin jay nagbalin nga rangtay tayo tapnon may subli dahil plano iti Apo kada tayo. Apaya, una na nga John chapter 14 verse 6 nga, siya ti dalan ti pudno ken iti biag awan ti makapan ken Ama no saan nga magnakan niya. Amen.
Isot nga po na, nga iji cross, idin inawat tayo suna, iji cross, abdan nga nabalasi tayo dita, na isubli, itinilasyon tayo, kiniapo tayo ng Yesu Kristo. Amen. Kuna na jay, the Bible says, He Himself bore our sins in His body on the cross, so that we might die to sins and live for righteousness. Binaklay amin iti apo, dagiti amin abasol tayo. Nya, ket iti bagina, ket isuna na i-cross manipod di bantay Kalbaryo, nya, natay isuna, gapo ka nagiti basol tayo, tapnon agbyag tay kuma, nga nasantuan. Amen. Okay. Isuna ita tirimidyo iti apo. First Peter chapter 2 verse 24. By His wounds you have been healed. Gapo ka nagiti saplit iti Dios, kada nagiti sugsugat na naisanakan tayo ken naagasan tayo. Amen. Daytay iti remedyo iti apo. Oh, number 4. Anya ti response tayo. So number 1, ibagam maipapan iti plano iti Dios. May kadua, ibagam ti i-share mo di dakkel nga problema. Oh, ibagam ti plano iti apo nya rejay. Biagkan talna. Number 2, sa isaritam inya ti problema. Ti problema na isira ti tao iti Dios. Separation from God. Number 3, isu rejay. Saritaan tayo di remedyo iti apo. Anya tintad na nga remedyo. Manipur di cross. Intun nalpas na ijay. Number 4, saritaan tayo, anya nga pati response tayo. Amen. Iti response tayo, awaten tayo na Jesus kas manubot ken manangisalakan. Amen. Tada tayo kuna na jay, you cross the bridge into God's family when you accept Christ free gift of salvation. Tada tayo kuna na jay, dimalyasat tayo, nagbalasi tayo, manipod ijay, rangtay. Manipod kini Apo Isos, kat nagbalinan nga pamilya tayo. Nya, inaksip na tayo kas may nga pamilya. Kat nagunudan tayo, iti sagot, iti pan nakaisalakan. No awaten tayo isuna. John 1:12 kuna na jay, ta iti su amin nga imawat kinkwana, kat inted na iti karbangan nga agbalin nga anak na. Amen. Oh, isut niya po na nga dayjay 4 step iti easiest way nga panang-share iti apo panpanunutan tayo laang dayjay. Ya. Plano iti Dios. Iti tao nagbasol ni Jesus nangaramid ti remedyo. Masapol nga dahil iti pagmati. Amen. God, Jesus, man, faith. Ay, God, man, Jesus, faith. Amen? Oh. Kita nyo na Apo Diyos nagdakkel iti plano na kada tayo. Nya? Ay ayaton na ka, nagdakkel iti plano iti Apo. Ngayon, yung plano iti Diyos, kita tayo, ikwate lang, ibasit tayo lang yan. Ngayon, yung plano iti Diyos, haan nga natuloy dayjay, nya, hantay nga may experience sa dakkel nga ayat ken plano iti Apo, taapay agsipog ta ti taong nagbasol. Romans 3:23, for the wages of sin is death. Romans chapter 6 verse 23, ta isuda nagbasol da ket nagkurang da iti dayag iti Dios, nya. Gapu di basol isu iti nangintirap da dakkel a plano iti Apo. Ngem kita ang kabsat. Iti Dios nang ted iti remedyo, inted na ni Hesus Kristo kas manupod ken manangisalakan tayo. Nya? Oh. Nailan sa iti cross, dahito ni Hesus Kristo, tapnon ijed na kada tayo, ken ipakita na, dahil ayat na kada tayo. Anyat aramiden tayo, awaten tayo kas manupod ken manangisalakan. Una na jay, kisi asino man amamatikin ko na saan nga mapukaw ng may kanitibiyag na nayo. John 3:16, by faith. Yeah? Ephesians chapter 2 verse 8, by faith you are saved. Amen? Babali ti pamati ket naisalakan tayo. Oh. Nagsimple, diba?
plano iti Dios, basol iti tao, iti remedyo into dati anak na bugbugtong. Anya taramidon tayo ngordin dahil itikat into na nga anak na bugbugtong. I-receive tayo iso na babaan iti pamati, tapno maguludan tayo ti, dakkel nga ayat iti Dios. Amen. Anya tinarigat iti nga mang-share. Ha? Awan tirigat na, di ba? God, man, Jesus, faith. Ulitan. Dakkel nga ayat iti Dios ken plano na kadagiti tattao. Gaputi kinasukir iti tao nagbasol. Roma chapter 6 verse 23 ta isuda nagbasol da ket nagkurang da ti dayag iti Dios. Roma chapter 3 verse 23 pati supapak iti basol isu ni patay. Ngem ti sagot iti Dios aparabor na ket biag agdanayon. Nya? Inted iti apo ti remedyo isu ni Hesukristo. Apaya pati sagot iti Dios biag nga agdanayon. Amen. Anya nga ti anya taramiden tayo nga inteddan ti remedyo nga ni Hesukristo. Babaan ti pamati awaten tayo isu nakas manugutken manang isarakan tayo. Tapnon na gidakkel at plano iti apo maguludan tayo. Amen. Amen. Oh. To receive kurajay ti panangawat kini Apo Dios kastoy ti panang paawat, panang pa-receive. Nya? Upat nga banag, no kasakno tayo nga paawatan ti tao. Oh. Ako nga si kaket managbasol ka. Ay haan na rin tegak, no kunana. Awan mabalin mo. Nya? Oh. Ibagam nga, ako nga si kaket managbasol ka. May kadua, dumawat ka iti pamakawan, ken iti si anugot a panagsublim. Nya? Ken iti si anugot nga, panang talikod mo, dagiti basol mo. Number 3, mamati ka iti Dios, natay iti cross. Amen. Parakin ka. Number 3, receive Christ into your heart and life. Awatom na po Dios, manipot ti kaunggan na puso, ken amin abiyag mo. Amen. Hamong ibaga nga awatom na po Dios manipot iti ruangan ta puso. Awan na. Kapaya, hindi lang ruangan, tinagyanan na. Nya, pastor kem iti Dios manipod ita pusom. Kaya iti biyag mo. Romans chapter 10 verse 13. Una na dyan, whoever calls upon the name of the Lord will be saved. Amen. Isu kumara ito di kararag tayo para kiniapo Dios. Iti panang awat tayo kinkuana. Okay. Mayat ko ba no sa Jesus right tayo dati pa ito simple na kararag. Kuna na kararag mo. Dear Lord Jesus, I know I am a sinner and I ask for your forgiveness. I believe you died for my sins and rose from the dead. I trust and follow you as my Lord and my Savior. Guide my life and help me to do your will. In your name, Amen. Mayat ko mata kinupyayo tapnon at least nga da iti pattern tayo. Amen. Isut nga po na nga apay nga adalan tayo daytoy. Ta may sa tayo nga party iti makungkuna nga Great Commission. Amen. So daytoy iti makungkuna nga easiest way to share the gospel of God. Amin tayo kat soul winners ni Apo tayo ng Hesukristo. Amen. It is our assignment nga soul win tayo. Kadagiti karuba tayo, babarkada tayo, kadagiti pamilya tayo, ti aglaw-law tayo. Amen. So daytoy iti mensahe ti Apo kat daytoy kumakada tayo iti sirib. Nganti lang kuma dinengeg, ngem dinengeg tay kuma ket aramidon tay kuma, daytoy nga kuma iti Dios. Amen. Kadagiti biyag tayo. So daytoy iti mensahe ti Apo ket ti Dios ti maitamnog ken may dayaw kan tinabarang palakpak.